MS collection mizo thlir tu te in zawain si bai ule tun tum chu Vanlalsailova chanchin kan nga thla ho don ani mizo po huaisen Vanlalsailova ziak tu Dr. Silal Rampana April ni somni panga chang khazakwa somsari le pakwa a west phaileng mizoram piang thingtang no pang lengzem la le pathian la sathiam gospel singer le speaker hial ni to athil ti apiang hlotling chhozel thin Vanlalsailova hi chung kore thei tak an ni thin an chen in po le chhuat abang dap achung rangwa aban le rel thing tuai ruwa asur changa in chunga far zoi zoi thin ani mizo zai thiam jinga rampon thlenga hriat lo ber pol nulat le rol ho po in an hnute aming sign tir hial an chak thin khopalar ahun lai ro rawa ama tlukalar anom lawang ti hial ating official album pakhat che siam malma se aleng zem hlasak alar a lengzem khovel lu chil chun zom zel ta se hausatak ni thei tur alar wang lai takin pathian lam a hoi thuta gospel lama thom anei chun zom ta zela pathian thu soi lama po tong kam ani so in alo thiam phian mai Vanlalsailova hian fans anga rualin a style elo fe po antam hle aduna ngai san tak chu thei to pa ti tak taka be hlotling tura eng po tho huam le thlemna kara po ma ni thu tiam hlen chwa te hi ani lengzem album zoram tang fan derna anka ti chu November ni sari sang ni chopni le patni khana chua lengzem lenglong asak le larpui te chu derna anka mel tha icham reng kadem lo che kahlan ngam lo khwam mun lo zong leng le ri lung I her le si ms idon chiang lo zo faleng kan chome zoram tang fan ti ti ani zoram tang fan ti hla phei hi chuan zo fa te thinlung an ne hle ama tu soi nge hi dar lang lokila mi hlotling kan ti tam tak te hi hlo chamna na sa tak lo tong to tu te anni torna tel lovin chakna thar a in siam theilova chu tiangin hlo chamna tel lovin hlotling tura chawna thar thinlunga alo piang theilo kashing nun hi inti siangna thinlung pu le chawna thar lirin akhata ka khovela ka mo phurna atla reng te hi tlom san ka tum ngai lo karil ru hi ka thu nwaya ka da tlat atul ti ka hria a chuti lo chuan ka natna te hian min boi vai chuan ka chan chia tur zia hi ka hre chiang ani eden huan chung kha chu ahima apon hi chu ahim lo ti ka in hril thin apon zoka ka pian tak mia wangin ka taksa le ril ru ti na thei om na khovela ka om ti ka in pombok na thei taksa mangin khovel hi ka thi ma zong chu ka cham chil don ti ka thinlung hne na ka shil thina pom turin ka fui thin mi khongai hlo reng anun hi ka hlo ber jinga mi ani za omna ka chan vek pha thei si a atop nan heng mi chini te hi ka mi huat le ten ber te anni kutling lo ma ho sa aram mangai ber anga lantum le si ho le ram mi pui chan pual ei ro ho hi heti khopa pathian rong bola in pe zo mani in thunun thei si hian kumsang ni somni le pathum in than puya khan khovel politic li pui aron dai ta bor maya athil ti apiang a hlotling chhozel thin ti ni si kha MLA atangin atla chiang hle wa se engkim hrethiam atuar thiam mi ani awangin a hlo chamna hian anun a khoi chelem lo ni inalang tun thlengin huaisen takin adin na ngaya alading rengani dampa bial atlak to na biala bok by election lo am tura ading non le dona Vanlalsailova hian ZPM party office athu asoina a dampa bial chung thalai te jinga sarkar na group AB le D le adangte deal anum nol to ma se ruling biala post da ani tlang puichin MLA ni chia si lo min mu MLA ve de ro boxi minister ni na thelu tur ka recommend na rondil fochin ma se thokfu thei chia lo te kha katlin phot chuan a thokfu ve to ang kanchang ve to ang ti ka soidu ni ati ama omna party ma ni se thudik tak soimi ni a kalphung thar sarkar kal mek dan mi puishiat phak vek si lo thil tam tak aron tar langa group A le B te phei chu recommend manga tlin tir chi ani lova ZPM sarkar ma kha chuan MPSC hnuaia dik le fel fai taka lak thin ni in alang jok Vanlalsailova hian MLA ani huna ache tum dan le mi pui sarkar kal mek dan aron soi fi a hle a kan evangelist revival speaker ten pulpit atanga an soi fo thin kha aron thwal nun ni berin alang engpo ni se tu soiro puile thatak ani aparti puite ta ne ro in highland mual phona ani thei mai thei chowangin mizo pa huaisen tak ani ti hi tu hnial rual ani lo dampa biala hian kumsang ni somni le pathum khan MNF khan vote sang ruk zahni le som pariat mu in ZPM khan
vote sanga zakwa somni le paruk amua vote zani somkwa le pahni lekin MNF in ni nan changani tunruma hian ZPM hian vote sang rukatanga sang sari veltal amola chuan a hlo chamle mai thei ruling party ni na awane pui lawero chuan ne takin atling theibok engpo ni se Vanlalsailova hi mizo po huaisen tak ani a huaisen takama ni inren tok na ne na abe chuan atling theya abik takin nan mizo zinga tran alak na satle zual angai ani Vanlalsailova soi thalai huaisen inive mizo tlangwal zinga ani aya chuanom fiadol zo enton tlak le pathian mi hriat anom le to chuak lawang ti tur pu Vanlalsailova chuan ZPM party pis sa in khoma hun amanga chu a hun man na chu YouTube lama en thein chop chu ani bok thu toy fel tak fia that tak le chiang tak soin a thu top lama he thu hi a soi chuak ta ani tunlai thalai te hi chu party ma sa hun lai thalai te kan ang to lo kan fing to ania chu wangin governing lo kang cheu manlai angkhan kan doi to lawa social media achak to a khin ngam kan khing ngam to RTI mangin deal tur kan deal ngam to a kongzo atul pon office vom chat atul pon mimal uchuak be angaya ni chuan ram chan nan tunlai thalai ti hi kan kol shrong to ka kan ram kan mangai to chu wang chuan eng political party ma hian thalai ten kan du thu sam dream ram chuanom tak rural mu kan be se kan dikho bo don ani chuan thalai ten heng political party po kan be let to don chu wangin in party po hilo film khur turin pathian mingin ka cha lok du chewani ti thu hi Sailova thu soi phena hian thalai thinlung thiang hlim le huaisen khovel du amna le party ri chil na in apol nut velo rilru le thinlung taka ram mangai tu tun ang renga kan ramakal rem ti to lo kholai le twalai langsar tak le zapa nei haulova eiruk na le poi khoina an twal chai rem ti to lo kan omti isya angkhai atong chak chak apos nem te thu le hla hi mizo thalai dik tak teril ru le ngai tu ana ani chete lo ti nu le pa ram try tu le kaushan shwai tu te hian in shat awa hun ta em ni tin khelawa an party ta na thu le hla nei thin te po mi pa nga chen chuan phek en liam a hun tak zet to bok an thom beng cheng tak phena hian ram le nam mangai tu thinlung ngi ngai lo thalai rwal ngoi ringa ro rel na dik le tha ngai na tu thom lo om le room thom ari reng ta ti kan shat po hun ta be se na mei cher thi trep to hi chem ala zo ram din thar tur hian tu ko ta nge in nga ta ka tu ne na nge in hlan tak le zoram tang fan hun aliam ma hian mi vengwa no pangte a ama asap ram kal the ani khovel ramro puite din mun azir chiang na sa a ashiat po ashia tu na changa rei lote ya dampabial MLA aron ni don mizoram maso na thlen thei tu turani mi fel le mi tha swal kai lo ani ZPM party boruak chat lai bera by election nei tura candidate ni hi tu ma in anzwam viawin arinom lova ke ei ruvelowang tingam Vanlalsailova afakom viawani atlinga ni chuan ZPM party tan chuan salute pek tham aninga tinglo po ni se adem om viaw lo mai theni tuna din mun anga hian dingla idingam ve do nemle pu Vanlalsailova afakom hle mai Congress le MNF sarkar masaka chang to a tun thlenga kanram kalphung dik tak aron soi chhuake mana chang to khan kanram politics dik lo na le that lo na chu tuna pu Sailova thu soi hi ani sarkar na tho chau po ani lo contract na le thil dang indu sak theina ang chi zonga ani vek hetianga party thlawang po haulova thu dik huaisen taka asoi chuak ngam hi pathian ring tu dik tak te ti tur ani reng ani athalo lai siam that don chuan huaisen taka athalo kan soi chuak ngam angaya soipo soingam lova thil thalo po soimoi tum tlat party rui ho hian kanram politics anti ten om zo to a pathian ring tu dik tak ten kanram hi an roi hun a nga lel om khop mai thil sang soi tur ka nga sia ama po Sailova ming hian thu hanjiak hluai ta ila a holem lawang chumo engpo ni se he ka thu jiak hi ZK biker ti le Vanal pianga hanti ngot ai chuan alandan po achang kang jok ta veang ama sabira chuan mizo Christian hlabuwa hlaro pui tak pakhat a oma chuta chuan heti hian a injiak mi felte le rin omte tan ne na thu tiam sa ani ti te mai hi zoram kaushan sang le sa khomi tak te hian he hla hi tui takin kan sa in kan lam pui thin ani chuan pu Sailova tan hian ne na thu chu tiam sa ani nge ka ring thatlai zong pathian ta na hlana rong bol tu ani sia chu wangin campaign ha em lo ma se angai to om lo hle in ka sia
adut le a chuan a politics zinkonga hian election masa vanduai zoka atangta a ma se a vote mu za chutin dampabial hian andu hle ti achiang purin tluang sai lo kha van nei na in a humani mai lo mo ti mai turani tuna hian ka ui em le ka mi ngai san purin tluanga mun alo ro ta ka chuan MNF le party dang pon an o em awanga an lo som thin pusai lawange mai chu ZPM ticket tin ading le don ta hetian hi chuan MNF le party dang hian candidate dang siam to lo om takani achan chu pusai lawa hi dampabial tan a thati an hria da wangin an lo som na sa hle ani kha chu wangin tin theina chance ane sang hle ani adot le chuan opposition party workers te anin vuniam hle maya hei hian zoram le dampabial mi puiteril ro atina hle ti kadongani pathian thu chu ante na ngaya ante leang cheti te midang mida molte ompo mufia thailo chuan midang mida khanchuk om mufia sak thei em kha a that lo zia le adem zia alo soi to ani chuwangin opposition te hian pathian ro rel tur ni om tak an lo rel khar chu chut mai hi a thalo hle pusai lawa hi MLA voi khatal lo ni to se chuan an selna tam tak zinga piang thar to lo anga an soite eiru thin nia an soite ZPM azum wangle politics alu wang ringota gospel hla sa to su se ti le pathian thu soi ve to su se hanti thor mai hi chu a advance ma ani opposition party ya po hian ring to chatak tak MLA le minister anum nuala hengmi te hi ZPM po in pusai lawa an sil ang hian selta se kan dem le ang party ri chil chia dik tak ani pathian mangai tu chuan ram a mangai tel turani a thei ram chuan ram ro rel tuwa tran atum jok turani tirko pola te hi enila athujiak tam tak hi politics siam that na lam ani tata sin ziak tu thangpuya ke si khati jong khatun truma pu Vanlalsailova chungchang mi sang sangina an zia kanon puan chwa theite chuani milo clear saka wangin kan lome